Aning kanwanga son charging priste kalong kachiki mo pornang kileji te bok hera jok pini monde committee atum pen pater piponsi charging priste arat lapen self help group atum celang pet pen kapang terasai kedeng kedam tang surihini ra phuanikan priya cikloni phai kre troxiarni jerikindeng pen di puan kacheleng abasalong bang plike praisi adaya wepin atuma phan pang thek thek the amuni atum apran karmudet aning kan pen Charging prisse kalong adaya wepin pen kititang atuma phan aning kan wangta kachike mo patopon berlo lasi pining kantame non kibangji priya cikloni phai kre troxiarni kachike mo kapadopon jadi malong karbiang longarat hampanga song raptaria song KSA DSA lapen akapre kapre katum sidame kachitong don pe chia phan monde committee me phu sai tokbi lapen chunbang mohon ingring atum pen kachuning ripado National Monday Observation Committee Presiden iglo asinili piniladak nonki bangi tarik retroksi arni ngreng retroksi katalon karcho made kachikimu ponia baha tame piniladak chartim la self help group ham phang keduan asa pimar pen la pendak rong mekar mitul penting rup pen sini tum dak kapang firasai dengkolo asinili tum dak kabol i son thot pinini tum dak committee hin pen kachuningri matela media athu pen ini tum kachuningri mate kachu phapon son hello non phong ke bang thuji nonang li thuji kachikimu ang deng olong same ini tum karbingo autonomous council CM Dr. Tuliram roh akhai phasame puthot labang so along klam long nang chitong dun pen na chiki mudu yuphan pachini lo la pen alang litum alang lilong tim karbing long ahin pe same puthot chukdam tani kane thomas pachiki mu aporo son saksi alang litum tana chitong ni phan litum da committee president hin besame committee besame lang tu phan chunungri paprang iglo la pen karbing long atoko tigido nilip nihang nijang akarbi solang duarat atum stame lapen Halloween kapur hedam karbi students association karbi lochali ham phang atum asame ada kachikimu ang denglong chukudam ta ningkan great rock patai great rock katalon kachupon mate kachikimu pon ason kachidra pachke kachitu armu asong ta selang litumta na hok le dusita me asa mitha sai chibikok pen labang sori na kachitong ni fansi ni lida committee president hin pensame media through pensame ni lina litum phan jai mek lo mate chuniri pariglo kasi nilitum kada kacari pon kacalom pon ke nang litum li ahin ahi pen ke bang prek jam pen ke bang ke the kiding atum lapen nang litum ke the kire atum bidi seri na pidun sini litum kada karja baja kong ke thir asal thasi non ni litum kapang thir pon pini pen ke chenglo lapen non ke bang ya tari kre troksi litum kachike muang deng long bang kadu ko ve karbing long ke the kiding atum an seteme la sori nga chit apor teng pen achit tong dun kaji phansi na chike mudu kaji phansi ni presiden hin besame chunungri papraing lo kardo ko anni ki pho mikri miklang pen la si dak pang thai pon ning dak ke katini ning ko phan bang ke ni tum tini na ni pusi ni tum ahin pen bang ke dak bang ke thithetik jang jitik angbong ni tum dutti ke chithia put ke la dak ke un an ni tum ki do mo usmara din puno iswadin puno la dak ke tini na ni ko anni ni tum dak kisu majoka jagat pen kisum pen te ilitum han ko ani garia long pen kisum ke boy pen ki pu pen si tuwaring beng kidam pen si nilitum han dak garia long pen laki bang aja laki karbia khai pu hala suhur nang thudun eta pot amar la so pasi nilitum ke dak ke ikaing si pu bang ke tiniun ilu pusi nilitum mahin pen bang ke dak kasapai pu bang ke hodai ta tini kon pilu pusi nilitum mahin pen bang la dak ke nile Pristeka se help group lo sobrong si pen lo se help group sa pimar anta doning nut pen lem khai nang ko sidak kachiparai pon aning kan bang asun pardon ini ladak charge marong panglong se help group ke lepen itu ladak charge pristeka long kami klaim mangkeni litum VO organisation pensi ni litum pangdak kono la saning kanwang tani litum kachuti ni ne dat mate la 17 mate tarik kret hoksi Oktober ciklu tarik kret hoksi ke ni litum chuti ni un la si taso kachuti ni un alam thege ni litum nangli rangrang lok te ni litum an susi sapi maratum pusitami mate rong asapi maratum pusitami ni litum kacipang room mate meeting ke dupen kacehang kan sitami alang litum nang koidun lapen non ke bangji nilitum ladak akit higiding kachuphaji bangke alang li CM
Dr. Tuliram Longhangsa ladak nangka cicak ason an sita me nang pinang pijer lo sita me pining le thot sita alang di nangka pacit tongon dia panse alang li pancuning ripar lo